Kongazçık küüyün gimnaziyasında 150 üürenici üürener. Birinci klasa burada 19 kızçaaz hem çocucak gezmää başladılar. Onnarın ilk üüredicisi Marina İkizli. Bän sevinerim, ani büün seftä okula geldim. Taa büük üürenicilär açıkladılar, ani yazın dinnenmää etiştirdilär, da büün büük havezlän okula geldilär. Очень рад сегодня прийти в школу. Havezlän büün okula geldim. Sevindim, ani genä üüredicilerimnän hem dostlarımnan buluştum. И очень весело. Моё лето прошло очень хорошо. Я побывала на отдыхе, была во Франции. Yazı islää geçirdim. Aşırıya da gittim. Franţiyaya gittim anamnan. Büün havezlän okula geldim. Özledim hepsini. Так. И, конечно же, я очень рада прийти в школу. Gimnaziyanın başı Elena Statova diledi, ki eni üürenmäk yılı taa pek başarılı olsun. Настало время вернуться к знаниям. Eni bilgileri kabletmää vakıt geldi. Hepsiniz ana okulunuza genä geldiniz. Ko bu yıl sizä deyni meraklı olsun. Başarıları sizä dileerim. Плодотворным. Gagauziya Bakannık Komiteti başın ilk yardımcısı İlya Uzun çizgiledi, ani üürenicilär avtonomiyanın yarınkı günü. 1 сентября — это путь надежд и ярких побед. Для родителей это радость и гордость. Sentäbrinin 1-i eni enseyişlerin simvolu. Siz başarılı olduynan analar, bobalar sevinerlär hem hodullanêrlar. Üüredicilär dä büük kuvet koyêrlar sizi üüretmää deyni. Üüretim — bizim kuvedimiz. Bilgilerin yardımınnan üüsek uurlara çıkabileriz, bu yaşamakta kendi erimizi bulabileriz. Себя и занять достойное место в жизни. Moldova parlamenti deputatı İvanna Köksal üürenicilerä danıştı. O diledi, ki eni üürenmäk yılı meraklı hem türlü gözäl olaylarlan dolu olsun. İsteerim, olasınız başarılı. İsteerim, her zaman seväsiniz ana topraanızı, ana küücääzinizi, her zaman istäsiniz dönmää buraya da izmet etmää, işlemää hem dä kaldırmaa kendi ana tarafını. Ko olsun saalık, usluluk da biz sizinnän bütün neetlerimizi, angılarını koyduk önümüzä, etişelim, etiştirelim hem dä tamannayalım. Yolunuz açık olsun. Kongazçık küüyün başı Evgeniy Tukan istedi, ki eni evlatboyları ana küülerini andırsınnar. Чтобы ваши родители... Dileerim, ki analarınız, bobalarınız hodullansınnar. Başarılı olunuz da kendi okulunuzu hem bizim küüyümüzü andırınız. Наш населённый пункт. Kongazçık küüyün eski başı Dmitriy İkizli dokuzuncu klasların üürenicilerinä danıştı, angıların arasında onun da uşaa. Уважаемые Saygılı dokuzuncu klasın üürenicileri, biliniz, ani bizim okulumuzdan çok islää insan çıktı hem başarılı oldular türlü sferalarda. Bu okulda becerikli hem talantlı üüredicilär işleerlär. Üüreniniz, siz dä başarılı olunuz. Biliniz, ani buna umutlanêrız hem analar, bobalar, hem dä üüredicilär. Okulun kapu önündä yortulu atmosfera kuruldu. Uşaklar türkü çaldılar hem peet annattılar. Я в первый класс иду учиться, мне некогда теперь играть. Игрушкам суждено пылиться, а мне науку изучать. Sora ilk çan öttü da üüredicilär hem üürenicilär klaslara gittilär. Üürenmäk prosesi başladı. Valentina Çoban, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.